Ja, gott kvøld, tit. Og deiligt at vera aftur saman um hetta her, sum vit hava havt nú í nógvar mánaðar. Tað er evnið í kvøld, sum Jákup nevndi, tað er tabernaklið, og tað útloysir sjálvandi øgiligar tankar, tá man hugsar um tabernaklið, og leggja dent á beinanvegin, áðrenn vit siga nakað, at tabernaklið er eitt rættiliga stórt studium í sær sjálvum. Og vit fara ikki í dýpdirnar í tabernaklinum, fara at hyggja eitt sindur eftir, hvat tað var, og hvat bleiv praktiserað har, og fara eitt sindur inn í nakrar fyriskipanir í tabernaklinum, og kanska greina tað eitt sindur tað, sum stendur har beint, sambært hesari linjuni, sum vit hava koyrt. Vit fara ikki so djúpt í alt. Vit kunnu ikki fara djúpt í allar hendingarnar. Vit fara nokk so lætt yvir summar, men vit fara serliga ígjøgnum tær, sum peika frameftir á Kristus. Men áðrenn vit gera tað, so haldi eg, vit hyggja eitt sindur eftir, hvat vit gjørdu seinast. Rógvi Jakobsen var her seinast, og vit høvdu um tey 10 boðini. Og tað var ógvuliga áhugavert at hoyra hann tosa um tey 10 boðini. Gjøgnumgekk tey við okkum, og vit kunnu hoyra tey á betesda.fo, ta taluna umaftur, hvis onkur ikki hevur hoyrt hana. Har liggja allir hesir partarnir av For Foundation. Og seinast var tað altso tey 10 boðini, og hóast Gud visti, at Ísraels fólk fóru ongantíð at klára at halda tey 10 boðini, so gav hann tey allíkavæl. Altso, hann gav tey til Ísraels fólk kortini, ja. Og tað sigur nokk so nógv. Altso, Gud visti áðrenn hann gav tey 10 boðini, at tey fóru ikki at klára at halda hesi boðini. So hetta er eitt djúpari úttrykk og ein djúpari handling, sum Gud ger ígjøgnum at geva lógina. Hetta var kanska meira til, sum vit síggja aðrastaðni í skriftini, tá vit koma longur út, til at tykta, sigur hann í Galatiabrævinum, ella til at framprovokera eitt neyðaróp. At rópa eitt neyðaróp og rópa eftir náði. Og lógin var eitt slags spegl, ella ein slags spegil, sum vísti ella segði sannleikan um okkum. Tey, sum hugdu inn í lógina, tey sóu tað sanna bílætið av okkum sjálvum, og soleiðis kundi speglið, lógin, definera mínar veikleikar. Eg kundi viga teir, eg kundi síggja teir, skilja teir, fata mínar veikleikar. Og tað er lógin, sum vigar ella málar okkara lív mótvegis Gudi, mótvegis honum, mótvegis standardi Guds. Og tað var tað, sum vit hoyrdu um, og vit lærdu, at boðini høvdu ein tveysíðaðan týdning, kann man siga. Fyrst útvortis, okkara útvortis lív, og tað fortaldi um okkara útvortis lív. Vit blivu dømd av lógini, men syndin var ikki, nei, lógin var ikki bara til okkara útvortis lív, men hon fór nógv djúpri enn tað. Hon fór heilt inn í okkara lív, inn í okkara tankabanar, inn í okkara sinni, inn í okkara náttúru, og dømir og ákærir okkum. Og vit sóu tá, at vit eru totalt fortapt, tá vit hyggja inn í lógina. Tí hóast vit klára at halda lógina útvortis, so eru vit fallin innvortis. Tí tankarensla okkara avdúkar, at vit eru langt, langt úti mangan. Tá vit fáa ringar tankar um onnur fólk, og um aðrar, um situatiónir, um motivir, hvussu vit døma, hvussu vit alla tíðina revidera og peika eftir hvørjum øðrum innan í okkum. Og tað avdúkar, at vit eru fallin totalt. Hóast man klárar at halda lógina út uttaná, so er tað ikki nokk. Tað er innan í tað galið. Vit standa deyðasek yvir fyri heilagleika Guds, tá vit hyggja inn í hesar lógir Guds. Einki menniskja kann halda lógina, og einki menniskja klárar at halda lógina, altso Guds fyriskipanir, av tí einføldu grund, at menniskjan er ikki Gud, menniskjan er ein syndari. og kann ikki klára at halda hesi boðini, ella hesar lógirnar til fulnar. Í Rómbrævinum 3:23 stendur hetta versið, sum vit mangan hava sagt her í salinum. Øll hava syndað, og teimum fattast dýrd Guds. Hvis man hugsar um hesi orðini, so stendur tað á tann mátan, ella man kann siga tað soleiðis: Øll eru syndarar, og vit mangla góðsku Guds, dygdir Guds. Vit mangla hansara verumáta, vit mangla hansara lyndi, vit mangla hansara reinleika, vit mangla hansara rættvísi. Vit eru øll fallin, øll hava syndað. Og tað orðið, eg havi á Rómbrævinum 3:23, hamarton á grikskum, tað er hatta orðið, sum vit onkuntíð snakka um eisini, miss the mark, ella falling short of. Altso, vit eru ikki sum Gud, kundi man sagt. Vit eru ikki sum Gud. Vit mangla Guds verumáta. Tí eru vit syndarar. Gud visti, at Ísrael kundi ongantíð koma til hann vegna teirra lýdni, vegna teirra dygdir ella teirra hug. Men Gud elskaði menniskjan og gav teimum líka sum ein hátt at koma til sín uppá, ella ein máta, kann man siga, ella, ja, ein hátt. So hatta var nøkulunda um tað, sum vit hoyrdu um seinast, og í kvøld, ja, so fara vit so eitt sindur víðari. Gud vildi ikki, at Ísraelsfólk bara skuldu gloyma hasi 10 boðini, sum vóru givin á fjallinum. So Gud bað Móses koma niðan aftur á fjallið og gav honum boðini niðurskrivaði á steintalvur. Lat okkum lesa Aðru Mósebók 24:12. Aðru Mósebók 24:12, har stendur: Harrin segði nú við Móses: Kom niðan á fjall mítt, nei, fjallið til mín, og ver verandi har. So skal eg lata teg fáa steintalvurnar og lógirnar og boðini, sum eg havi skrivað upp, fyri at vegleiða tey. Og Móses, hann gjørdi so, sum Gud beyð. Hann fór so niðan á fjallið, og hann hevði henda her heilt óalmindiliga trúfasta tænaran við sær, Josva. Og veitst tú, minnast, tá ið Ragnar Niklasen tosaði um Josva har úti í Klaksvíkini, tá vit vóru har. Hendan heilt ótrúliga trúfasta tænaran, sum Móses hevði, sum æt Josva. Hann var so við honum hesar 40 dagarnar á fjallinum. Og Aðru Mósebók 24, lesa vit í 16. og 18. versi, ella til 18: Dýrd Harrans hvíldi á Sinai fjalli, og tað var fjalt í skýnum seks dagar. Men sjeynda dagin rópti hann á Móses út úr skýnum. Og fyri eygum Ísraelsmanna var dýrd Harrans at síggja sum oyðandi eldur á fjallstindinum. Tá fór Móses inn í skýggið og fór niðan á fjallið. Og Móses var á fjallinum 40 dagar og 40 nætur. Og meðan Móses var í fjallinum, so gav Gud honum tey 10 boðini, skrivaði á, ja, tey flestu eru samd um, at tað eru tvær talvur. Eg veit, at onkur hevur okkurt annað sjónarmið um tríggjar talvur, men lat okkum bara halda okkum til tað, at tað er ikki vesentligt í hesum her. Tað var tvær steintalvur, og Gud fortaldi eisini Mósesi aðrar lógir í tí forbindinum. Ikki bara tey 10 boðini, hann gav teimum eina ógvuliga avanseraða og rúgvismikla lóg og fyriskipanir. Man sigur, at tað vóru 365 sokallað negativ boð í lógini eisini, ja. Negativ boð, sum merkja: "Tú mást ikki. Tú mást ikki", ja. 365 slík boð. "Tú mást ikki ditt, tú mást ikki datt." Tað vil siga, eitt um dagin, kann man siga. 365, og umleið 206 positiv boð. Hetta eru granskarar, sum koma fram til hesi tølini. 206 positiv boð, sum eru: "Tú skalt. Tú skalt." Ha? So her eru 570 boð. Onkur heldur umleið 600. Lat tað fara. Men her var rættiliga, rættiliga nógv boð. Og tá Móses var í fjallinum, so bað Gud Móses eisini byggja eitt serligt stað til hann, altso til Gud, har sum hann skuldi búgva. Gud skuldi búgva í. Tabernaklið, sum vit fara at snakka eitt sindur um, tað var ikki bara eitt stað, har sum Gud skuldi búgva, men eisini eitt stað, har Ísrael skuldi tilbiðja Gud við ofrum og við lovsangi og við øllum fyriskipanum, sum tey høvdu fingið frá Mósesi. Tey høvdu bæði lovsong, og tey høvdu ofringar, og tey høvdu tilbiðjan, bøn og annað tílíkt rundt um hetta her og nær við tabernaklið. Aðru Mósebók 25, 1 til 8, her stendur: Harrin talaði við Móses og segði: Sig við Ísraelsmenn, at teir skulu koma við gávu til mín. Hvør skal lata, sum hann hevur hjartalag til. Og tí, ið teir geva mær, skulu tit taka við. Gávan, ið tit skulu taka við frá teimum, er hetta: gull, silvur, kopar, blátt, purpurreytt, skarlagsreytt tógv, fínt lín, ull av geitum, reyðlitað veðraskinn, skinn av sjókúgv, akasiuviði, olju til ljósastakan, kryddurtir til salvoljuna og roykilsi, sjóamssteinar og aðrar dýrar steinar at seta á lívkyrtilin og bringudúkin. Teir skulu gera mær halgidóm, so skal eg búgva millum teirra, stendur her. Tað er nokk so umráðandi at skilja, hví Gud bað Ísrael gera eitt slíkt tabernakul. Gud gjørdi ikki hetta her, tí at hann manglaði eitt hús, ella hann manglaði eitt stað at vera í. Tað var ikki tí, hann gjørdi tað. Men hann gav Ísrael hetta her tabernaklið og fyriskipanirnar í tabernaklið sum eitt slags amboð. Tað er veldig populert orð okkara døgum, at fáa eitt amboð, eitt mentalt amboð til at klára at takla ávísar støður. Men Ísrael fekk tabernaklið sum eitt slags amboð til at skilja og fata heilagleika og rættvísi Guds. Til at skilja tað, tey fingu eitt fysiskt amboð til tað. At skilja og fata, hvussu Gud er. Tað er akkurát sum Gud blívur eitt sindur meira alvorligur nú. Hann blívur eitt sindur alvorligur, tá hann gevur teimum tabernaklið ella fyriskipanirnar. Og legg merki til her, at Gud byrjaði við, at tey skuldu koma við sjálvkravdum gávum. Sjálvkravdar gávur. Bíblian brúkar ofta hatta her úttrykki, ella nakra ferð. Alt eftir hvussu hjartað løddi, ja. Og hatta er eitt lyndi hjá Gudi. Vit læra øgiliga nógv um Gud, og í hesum her, sum vit fara ígjøgnum. Hvussu Gud er, hvussu lyndigur Gud er, hvussu hann sum persónur er av náttúru. Men hatta er lyndi í Gudi, vit síggja her beint. Gud dámar ikki kravdar gávur. Tað hevur hann ongantíð dámt. Hann dámar ikki tað at krevja eina gávu. Men hann fiskar eftir hjørtunum, sum vit alla tíðina hava verið fokuserað upp á í hesum her. Hann leingist eftir einum responsi upp á seg. Tá hann vísir sín heilagleika, og tá hann vísir sína náði og miskunn eisini, og sítt langmóð, tá hann hevur bíðað í øllum hesum her støðunum, sum vit hava lært um her. Bæði døgum Nóa, og allan út eftir, hvussu hann er tolin og langmóður, og bjargar teimum úr vandum og alskyns útfordringum og trupulleikum. Og hann væntar, hann vónar, at menniskja gevur honum respons, altso eitt aftursvar upp á hansara vælvild. So Gud dámar ikki kravdar gávur. Hann elskar sjálvkravdar gávur. Tá vit sjálvi fara inn í okkara lív, tá vit hava sæð Gud og krevja av okkum sjálvum. So vit kunnu ikki krevja nakað av hvørjum øðrum, sum sodan. Hetta er eitt stórt loyndarmál, kann man siga, sum Gud framleiðir í teimum, sum trúgva. At hann krevur, hann ger tað soleiðis, at vit fara at krevja av okkum sjálvum, at nøkur ting henda. Og legg merki til, at hetta er ikki fyri hansara skuld. Hetta er ikki fyri hansara skuld. Hetta er altíð fyri okkara skuld. Okkara skuld, ja. Tá vit fara at tæna fyri at behalda nakað, so er tað ótti, sum drívur tænastuna. Tað er ikki soleiðis, sum Gud er. Hetta er alt fyri okkara egnu skuld. at vit sjálvi skulu vera glað og lukkulig og hava eina innaru gleði, sum eingin og einki annað kann geva okkum. At geva í grundini er eisini eitt slags amboð, sum Gud brúkar til okkum, til at fáa nakað av okkum, ja? Fáa nakað av okkum. Tá vit geva eina gávu til Guds verk, tá vit geva nakað av okkum, so geva vit, so fer nakað við gávuni. Nemliga ein partur av okkara girnd. Okkara gratio til dømis. Hon fer við gávuni, tá vit geva hana. Hatta virkar at geva. Tað at geva, vit geva nakað av okkum eisini. Og vit blíva frælsari. Vit blíva ikki so bundin, sum vit annars eru ofta. Tí vit halda so fast í tí, sum vit hava. Vit eru full av stúran av tí, sum vit hava. Og alla tíðina røkja tað, sum vit hava. Og alt tað, sum vit hava, alt tað, sum vit eiga, tað eigur okkum. Tað ræður yvir okkum. Tað ræður yvir okkara hugsanum. Tað ræður yvir okkara atferðarmynstri. Tað ræður yvir øllum í okkum. Og tá vit so geva, so minkar tað. Vit blíva frælsari. Hatta er veldigt, veldigt loyndarmál. So Gud fiskar eftir hjørtunum. Hann beskrivar í detaljum, eisini í aðrastaðni, sum vit hava gjøgnum, hvussu hann er, hvussu Gud er. Hann beskrivar altíð, hvussu hann sjálvur er. Men okkara hjørtur fer hann ikki inn og beskrivar í sær sjálvum. Hann ger ikki tað. Tað er einki beinleiðis boð til okkara hjarta. Ikki til okkara hjarta. Og tað er tað, sum Gud ynskir at fáa, okkara hjørtur. Hann ynskir ikki at taka okkara hjørtur. Hann ynskir, at vit geva okkara hjarta til hann. So hjarta okkara, tað er eitt slags barometur hjá Gudi fyri, hvussu hann verður uppfataður av okkum. Tað er okkara hjartalag. Hvat var avtalan í grundini, tá ið tey 10 boðini blivu gjørd, ella tá Gud gjørdi ein sáttmála við Ísrael? Jú, í stórum kundi man sagt, jú, um tey hildu alt, sum Gud segði, so skuldu tey vera signað í hvørjum króki av lívinum. Og um ikki, viss tey ikki hildu lógir hansara, so skuldi Gud lata sjúkur og vanlukkur og sóttir og annað tílíkt herja yvir tey, og alt møguligt ringt skuldi koma á tey. Men allíkavæl, Gud visti alt hetta. Hann visti, at Ísrael fór at falla. Og tí gjørdi hann, líkasum aftan á boðini, beint aftan á boðini, so gjørdi hann ein slags útveg fyri, at tey ikki øll gingu til grundar beinanvegin av lógini. Hann gjørdi ein útveg beinanvegin. Ísrael var longu fallið, áðrenn Móses kom oman av fjallinum. Tað hava vit hoyrt um í øðrum møtum ofta. Hann var ikki, hann var, ja, hann var hasar 40 dagarnar í fjallinum, tá hann kom oman aftur, tá høvdu tey longu gjørt gullkálvin. Dansaðu rundan um hann og spældu rundan um hann. So tað var alt, tað var langt síðan fallin, áðrenn hann kom oman aftur við fyriskipanum, sum Móses hevði fingið. Sum eg segði áðan, so fara vit ikki í detaljurnar í hvørjari hending, men vit fara at peika á tey stóru tingini. So Gud fyriskipaði tabernaklið soleiðis, at Ísrael kundi hava hetta her amboðið til hetta fysiska plássið at síggja og skilja týdningin av at bróta lógina, ella at fatta stúrd Guds. Týdningin av tí. At synda móti Gudi. Og tað, sum tabernaklið og allar fyriskipanir virkaðu, tað var alt nakað, sum peikaði á Kristus, altso á loysnina. Og Gud gjørdi alt hetta her, tí í grundini, so elskar Gud sín skapning. Hann elskar menniskjuna. Tað hava vit hoyrt so ofta eisini í Jóhannes 3:16. Motivið fyri loysnini, motivið fyri, at Gud gav sín son, tað var, tí so elskaði Gud heimin. Tí gav hann. Altso, hann gav ikki bara nakað, tí tað var so synd í okkum, ella tí kanska vit vóru begynt at blíva eitt sindur betri, ella eitt ella annað. Nei, hann elskar sín skapning. Hann elskar menniskjuna. Hann hevur sjálvur skapt hana. Aðru Mósebók 25:9 stendur: Tabernaklið og alt, ið til hoyrir, skulu tit á allan hátt gera eftir myndini, ið eg vísi tær. Hetta minnir okkum aftur á henda reyða tráðin gjøgnum skriftirnar, sum tað er altíð Guds háttur. Tað er ikki okkara háttur, ha? Vit minnast tað, tá ið Kain og Abel ofraðu, so var tað Kain, hann hevði sín hátt. Abel, hann boygdi seg fyri Guds hátti. Blóð. Og Nóa, tá hann bygdi ørkina, so var tað ein ógvuliga útgreinað tekning, sum hann fekk at gera tingini uppá. So hetta er Guds háttur, sum vit tosa um, sum tey fingu at vita. Tabernaklið var eitt slags transportabelt tempul. Halgidómur. Tað var eitt telt, sum lósu her, tá tey skuldu samla inn. Og tey skuldu brúka tað teltið vegna hesa langu reisina, sum tey skuldu nú ígjøgnum oyðimørkina. Har var skinn og ull og annað tílíkt. So hetta var eitt slags telt. Og hvørja ferð tey gjørdu steðg í oyðimørkini, so var tabernaklið eitt slags senter. Tað var sentrið, tey høvdu tilhald rundan um tabernaklið. Og hetta var teirra stað, har sum tey kundu praktisera gudstænastuna, ella praktisera Gud, trúnna. Tabernaklið skuldi hava tvey rúm, og tað fyrsta rúmið, ella tað uttara rúmið í tabernaklinum, tað var tað heilaga rúmið. Tað heilaga rúmið. Hetta rúmið hevði eina inngongd. Eina inngongd. Sum teppur, sum teppur hingu fyri, sum fjaldi inngongdina. Og tað innara rúmið, tað kallaðist tað alraheilagasta. Hetta rúmið var tað mest alvorliga rúmið í tabernaklinum. Og hetta var faktiskt eitt øgiliga ræðandi pláss. Hetta var eitt alvorligt pláss, har Gud skuldi dvølja ímillum fólkið í hesum her plássinum. Vegurin inn til hetta rúmið var ígjøgnum tað heilaga rúmið, og so kom hann inn til tað alraheilagasta. Aðru Mósebók 25:10, 11 stendur: Teir skuldu gera ørk av akasiuviði, hálva triðju alin langa, hálva aðru alin breiða og hálva aðru alin høga. Hana skalt tú klæða við reinum gulli, bæði innan og uttan skalt tú klæða hana við gulli. Og gullrond skalt tú gera á hana rundan um. Hetta var ein slags kista, ella so, ein kassi, ja, ein stórur kassi, ella ein kista. Og hetta var kallað fyri sáttmálaørkin, men vit síggja eisini onnur úttrykk í Bíbliuni fyri hesari ørkini. Sáttmálaørkin var eitt, og vit síggja eisini onkustaðni ørk Guds verður brúkt. Og onkra aðrastaðni haldi eg vit síggja eisini vitnisburðarørkin. Og hetta er alt orð fyri tað sama. Í Aðru Mósebók 25, 17 til 20. So skalt tú gera, altso, tá tú hevur gjørt tað, so skalt tú gera náðistól av reinum gulli, hálva triðju alin langan og hálva aðru alin breiðan. Og tú skalt gera tveir kerubar av gulli. Teir skalt tú gera úr slitnum gulli, og seta teir við báðar endar náðistólsins. Tú skalt seta annan kerubin við annan endan, og hin kerubin við hin endan. Áfastar við náðistólin skalt tú gera kerubarnar, hvønn á sín endan. Kerubarnir skulu halda veingirnar útbreiddar og upplyftar, so teir fjala náðistólin við veingjum sínum, og andlit teirra skulu venda hvørt móti øðrum, niður móti náðistólinum skulu andlit kerubanna venda. Hetta var faktiskt tað viktigasta stykkið, ella viktigasta pettið í øllum tabernaklinum. Náðistólurin. Tað var her Gud vildi líkasum manifestera sína nærveru, ella vísa sína nærveru. Beint her beint. Og vísa náði sína mótvegis Ísraelsmonnum. Hvat kerubarnir hava, sum standa har yvir náðistólinum, ella á náðistólinum, hvat teir siga akkurát, tað eru fleiri myndir av tí, men hetta var líkasum tveir einglar, ja, sum standa og standa soleiðis uppi á ørk, ella uppi á náðistólinum. Og hetta skuldi liggja á ørkini. So máttu andlitini vend móti hvørjum øðrum, niður á náðistólin. Teir hugdu faktiskt niður á náðina. Teir hugdu niður á náðina. Hetta representeraði eisini heilagleika Guds og hansara rættvísi, tað sum var undir náðini, ella undir náðistólinum, lógin. Tey 10 boðini. Eg veit ikki, tit minnast, tá vit vóru í fyrstani, at tá ið Adam og Eva høvdu syndað, so blivu tey koyrd út úr Edens hava. Út úr Edens hava. Og har setti Gud livandi kerúbar við logandi eldsvørðum at halda vakt eystan fyri Eden. Tað var eingin vegur inn aftur har. Menniskjan hevði ongan møguleika at koma inn aftur har. So menniskjan ikki kundi taka av træi lívsins og liva allar ævir sum syndari. Ein veldig náði, sum Gud vísti við at koyra okkum út úr Edens hava. Hugsa tær at skula liva eitt ævigt lív í synd og neyð og elendigheit. Tað er ræðuligt. Men tí setti Gud hasar her kerúbarnar við. Og hetta er kanska ein mynd av tí. Sáttmálaørkin og náðistólurin, tey vóru sett inn í tað alraheiligasta, sum tað stendur. Og hetta var faktiskt tað einasta møbilstykkið, sum var inni í tí alraheiligasta. Tað var sáttmálaørkin og náðistólurin. Aðru Mósebók 25, vers 21 til 22. So skalt tú leggja undir náðistólin út yvir ørkina, og í ørkina skalt tú leggja vitnisburðin, sum eg skal geva tær. Har skal eg koma á fund við teg, í rúminum yvir náðistólinum, millum kerúbarnar báðar, ið eru á vitnisburðarørkini. Haðani skal eg tala við teg, hvørja ferð eg sendi teg við boðum til Ísraelsmenn. Gud bað so Móses leggja steintalvurnar, sum hann hevði fingið, í ørkina við teimum 10 boðunum. Og so náðistólin út yvir ørkina. At fjala boðini. Ein veldiga sterk mynd. Ein ótrúliga sterk mynd. Gud, hann gav lyfti um, at tá tabernaklið var liðugt og fullkomið, so vildi hann taka bústað inni í hesum her alraheilagasta plássinum. Hansara nærvera vildi vísa seg fyri teimum sum eitt ekstremt sterkt ljós. Øgiliga sterkt ljós. Jødarnir, teir kallaðu hetta her, ella, ja, jødarnir, so teir kallaðu hetta ljósið fyri Shekinah. Eg veit ikki, um onkur av tykkum hevur hoyrt hatta her, tað er verið í Ísrael, at orðið Shekinah. The Shekinah glory, ella, hatta orðið Shekinah, hatta stendur ikki í Bíbliuni, hatta orðið, men hatta er eitt úttrykk fyri hetta ekstremt sterka ljósið, sum Gud vísti seg ígjøgnum. Vit síggja tað her fyrstu ferð í, tá Gud talar út úr skýstólpuni við Móses, sum eitt sterkt ljós, sum hann næstan ikki klárar at hyggja uppá, ella ikki klárar at hyggja uppá. Her skuldi Gud vísa seg út í alraheiligasta. Og eitt forhang skilti tað alraheiligasta við tað heilaga plássið. Aðru Mósebók 26, 31 til 33. Síðan skuldi gera forhang av bláum, purpurreyðum og skarlagsreyðum tógvi og fínum tvinnaðum líni. Tað skal vera gjørt í listavevnaði við kerúbum. Tað skalt tú heingja á fýra gullklæddar stólpar av akasiuviði við gullkrókum á, og sum standa á fýra silvurstøbbum. So skalt tú heingja forhangið undir krókarnar. Innan fyri forhangið skalt tú seta vitnisburðarørkina, og forhangið skal vera tykkum til at skilja millum hitt heilaga og hitt alraheilagasta. Hetta var eitt fantastiskt teppi. Hetta var eitt alvorligt forhang, sum hekk ímillum har beint. Skuldi skilja hesi rúmini. Og hetta var ein áhaldandi áminning um, at tað er ein ævigur skilnaður millum Gud og menniskjuna. Ella skilt á tann mátan, tað er eingin møguleiki hjá menniskjuni at koma inn til Gud. Hetta minti Ísraelsmenn um tað hvønn dag. Har inn kann eingin fara, tí har býr Gud. Tað var ómøguligt at koma inn har beint. Tað heilaga plássið, tað var har, var beint uttan fyri tað allarheilagasta. Har var so tað heilaga plássið, og har var tað ljósastakin stóð, og borðið við sýnisbreyðinum, og roykilsisaltarið stóð inni har beint. Hesi 12 breyðini, sum kanska, ella representera tær 12 ættir Ísraels, og har stóðu tey tingini inni, har sum prestarnir dagliga gjørdu tænastuna, ella har teir gjørdu tað, sum fyriskipanirnar løgdu á, at til dømis roykilsisaltarið, tað bleiv brent har beint hvønn dag. Har bleiv tað brent hvønn dag. Uttan fyri tað allarheilagasta, tað allarheilagasta, tað heilagasta, tað var tabernaklið sjálvt. Uttan fyri har, har var so forgarðurin rundan um tabernaklið. Tað var ein stórur garður rundan um har. Tað er roknað út, at hann var 46 metrar langur og 23 metrar breiður. Har á leið, eftir okkara máli. Og tað var ein inngongd í garðin. Tað var ein inngongd. So eitt menniskja, sum vildi ofra, tað var altíð tað, um onkur vil bera fram brennioffer, Triðju Mósebók 1, um onkur hevur hug at bera fram, tað er altíð sjálvkravt. Men hvis onkur vildi fara inn, so var tað ein vegur. Tað var eitt portur. Og hatta er eitt sterkt signal aftur til, tað er bara ein leið, tað er bara ein máti, tað er bara ein vegur. Vit minnast Noas ark. Har var eitt portur, ein inngongd. Og hetta er ein øgiliga sterk mynd eisini. Tað var ein vegur inn í forgarðin. Har í forgarðinum, har stóð brenniofrið, ella brenniofuraltarið, úr akasiuviði, sum var klætt í kopar, og har stóð eisini havið, ja, koparhavið við vatni. Aðru Mósebók 27, 1 til 2. Altarið skalt tú gera av akasiuviði, 5 alin langt og 5 alin breitt. Fýrhyrnt skal altarið vera og 3 alin høgt. Á hvørt av teimum fýra hornunum altarsins skalt tú gera eitt horn. Og hesi horn skulu vera áføst við altarið, og tú skalt klæða tað við kopari. Og hetta var tað fyrsta, tú møtti, tá tú komst inn í forgarðin. Tað var brenniofuraltarið. Brenniofuraltarið, tað var tað fyrsta, tú komst inn, tá man kom inn í handa forgarðin. Tá ein persónur vildi bera Harranum fram brenniofur, so skuldi hann koma til hatta her staðið, ja, beint. Til brenniofuraltarið. Triðju Mósebók 1, 2 til 5. Tala við Ísraelsmenn og sig við teir: Tá ið onkur av tykkum vil bera Harranum fram offur av fænum, kann hann taka offur sítt annaðhvørt av neytunum ella smáfænum. Er tað brenniofur, ið hann vil bera fram, og hann tekur tað av neytunum, skal tað vera lýtaleyst kríatúr av hanslagi. Hann skal koma at durum samkomutjaldsins við tí, so hann verður væl toknaður fyri ásjón Harrans. Og hann skal leggja hondina á høvd offurdýrsins, so verður tað væl toknað og bøtir fyri hann. Síðan skal hann drepa hin unga tarvin fyri ásjón Harrans, og synir Arons, prestarnir, skulu bera fram blóðið og sletta tað rundan um altarið, ið stendur fyri durum samkomutjaldsins. Hetta er ein rættiliga sterk mynd av evangelium. Hetta er eitt kraftigt evangelium í hesum her. Og ein mynd av evangelium. Tá ein ísraelittur legði hondina á høvdið á offurdýrinum, so játtaði hann, at hann hevði syndað. Hann játtaði tað, at hann hevði syndað. Og at Gud aksepteraði hann við trúnni á tað, sum hetta dýrið peikaði á. Tað fullkomna. Men hetta var ein praksis, sum teir kundu skilja hetta við, at lønin, ið syndin gevur, er deyði. Onkur má doyggja, tá eg havi syndað. Okkurt má lata lív. Onkur má lata lív. Tí lønin, ið syndin gevur, er deyði. So syndin krevur eitt offur, krevur blóð. Og tá ið hesin her syndarin gjørdi hetta, so var tað ein øgiliga sterk mynd av, at Hann legði hondina á høvdið á offurdýrinum, so fór syndin av syndaranum á ofrið. Og tá ið syndin var farin av syndaranum á ofrið, so var viðkomandi ikki syndari meir. Tí ofrið hevði tikið syndina. Vit vita tað, at blóðið av djórunum kundi ongantíð gjalda fyri syndina. Tað kundi ikki betala fyri syndina. Hetta var bílæt. Hetta var ein mynd av tí ordiliga. Hetta var ein skuggi av tí veruliga. Aðru Mósebók 28:1. So skalt tú lata bróður tín Aron, hetta her er víðari av tí. So skalt tú lata bróður tín Aron og synir hansara við honum stíga fram úr Ísraelsfólki og koma til tín, og tú skalt seta teir til prestar fyri mær. Aron og synir Aron, Nadab, Abihu, Eleasar og Itamar, tað eru synirnir hjá, teir skuldu so stíga fram fyri Ísraelsfólk og koma til Gud, altso, ella teir skuldu standa og representera Gud á tann mátan. Uppgávan hjá teimum, tað var at tæna Gudi í tabernaklinum, ella at gera gudstænastuna í tabernaklinum og hjálpa til við øllum ofringunum, sum vóru har beint. Har verður eitt øgiligt ofrarí í forgarðinum har. Har verður, tað er kanska ikki soleiðis, sum vit kanska síggja tað, hvørt eitt flott, reint tabernakul. Har er flotið við blóði. Teir ofraðu øgiligt fyri allar syndirnar og fyri alt tað, sum teir høvdu forbrotið seg við. Gud útnevndi her, hvør kundi fara inn í tað allarheilagasta. Og tað lesa vit lýsingar um í Triðju Mósebók 16. Hetta her, tann stóra bótarhátíðina. Tað var bara eina ferð um árið, at nakar kundi fara inn í tað allarheilagasta. Tað var sjálvur høvuðspresturin, sum kundi fara inn har beint. Triðju Mósebók 16, vers 2 og 3. Her stendur: Sig við Aron, bróður tín, at hann má ikki eina og hvørja tíð fara inn í halgidómin, inn um forhangið, fram at náðistólinum, sum er á ørkini, fyri hann skal ikki doyggja. Tí eg opinberi meg í skýnum yvir náðistólinum. Bert soleiðis skal Aron koma inn í halgidómin, við ungum tarvi til syndoffur og veðri til brennioffur. So tað var bara ein, sum kundi fara inn í tað allarheilagasta, og hann var útnevndur av Gudi. Tað var høvuðspresturin. Hann kundi fara inn har eina ferð um árið og gera bót fyri alt fólkið. Hann gjørdi bót fyri alt fólkið. Tann stóra bótardagin. Triðju Mósebók 16:15. Síðan skal hann drepa bukkin, og skal vera syndoffur fyri fólkið. Bera blóð hansara inn um forhangið, og gera við tað, sum hann gjørdi við blóð tarvsins. Sletta tað á náðistólin og framman fyri náðistólin. So áðrenn Aron kundi fara inn í tað allarheilagasta, so mátti eitt dýr drepast. Og blóðið skuldi koyrast í eitt stórt ílat, ella í eitt ílat. So skuldi Aron fara inn við blóðinum og sletta tað á náðistólin. Og framman fyri náðistólin. Og hetta verður øgiliga alvorligt. Og Gud gav lyfti um, at hann skuldi fyrigeva teimum syndir teirra fyri hetta síðsta árið, kann man siga. Men hann fyrigav teimum bara, um Aron gjørdi í einum og øllum, sum Gud beyð. Ella hann skuldi gera í einum og øllum, sum Gud segði, at hann skuldi gera. Hetta var í grundini ein øgiliga sterk mynd av tí, sum vit nú eru komin til, ja. Tað var bara ein, sum kundi fara inn fyri Gud. Og tað var ein, sum Gud sjálvur hevði útnevnt, sín sonur, Jesus Kristus. Hann fór inn í halgidómin, sum ikki gjørdur við hondum. Hann fór inn um forhangið. Hann fór inn í tað allarheilagasta. Inn har, sum Gud er, við sínum egna blóði, og gjørdi bót fyri syndir okkara. Men tað, sum tey gjørdu her beint, hetta var ikki endaliga loysnin. Hetta var ikki tann veruliga loysnin. Men hetta var ein mynd, ella sum tað stendur í Hebrearabrævinum, hetta var ein skuggi av tí veruliga. Hetta var bara ein mynd av tí veruliga. Gud gav teimum henda møguleikan, sum peikaði øgiliga greitt fram til endurloysaran, sum var lovaður longu í Edens hava. Har sum Gud gav eitt lyfti um, at ein skuldi koma, sum skuldi sora høvdið á orminum. So Gud gav teimum líka sum hetta amboð at skilja hesi tingini. Hetta hevði alt, sum tað var, adressu í Golgata, í krossinum. Kristusar offurdeyði, sum ikki bøtti fyri synd, men sum tók burtur synd heimsins. Sum tók burtur synd heimsins. Tað var tað, sum hendi á krossinum. Hetta bøtti bara. Hetta bara fjaldi. Hetta bara legði okkurt fyri. Einaferð spurdi Osvald Kjærbo um hatta her, hvussu hetta virkaði hatta her. Eg minnist bara, hann segði tað, at eg haldi tað, at í gomlu paktini, tá synda tey líka sum upp á borg. Upp á borg. So segði hann tað. Soleiðis kann tað skiljast. Men vit vita tað, at offurdeyði Kristusar á krossinum, hann peikar bæði aftureftir og frameftir. Hann er tað fullkomna ofrið. Og Jesaja sigur enda í tátíð: Hann var særdur fyri brot okkara. Hann var soraður. Hetta var langt áðrenn hetta hendi, 600 ár áðrenn hann doyði. Tá profeteraði Jesaja hatta. Og hatta hevur altíð verið tað, sum frelsir eitt menniskja. Tað er bara við trúnna á tað, sum Gud sigur. Vit nærkast heilt væl endanum. Nøkur fá vers afturat. Aðru Mósebók 39, 42 til 43. Og í einum og øllum, so sum Harrin hevði álagt Móses, so gjørdu Ísraelsmenn alt arbeiðið. Og tá Móses hugdi at øllum, ið gjørt var, og sá, at tað var liðugt, at teir á allan hátt høvdu gjørt tað, sum Harrin hevði sagt, tá signaði hann teir. Og Aðru Mósebók 40, 34. Tá legði skýggið seg niður á samkomutjaldið, og dýrd Harrans fylti tabernaklið. Dýrd Harrans fylti tabernaklið. Hetta er cirka 9 mánaðir aftan á, at tey vóru farin. 9 mánaðir vóru nú farin, síðan tey komu til Sinai fjall, at hetta hendi. Hetta er torført hjá okkum, sum sita her. Nú havi eg ikki havt nakrar myndir heldur í kvøld, men at skilja, hvat hetta er, tað sum Ísrael praktiseraði ígjøgnum tabernaklið og upplivdi ígjøgnum tabernaklið. Men hetta er alt ting, sum peika fram ímóti tí veruliga. Hetta var ikki tað veruliga. Hetta var eitt amboð, sum eg segði. Hetta var ein háttur, sum Gud vildi virkuliga vísa teimum, hvussu hann er. Hvussu Gud er, hvussu Gud sær upp á synd. At lønin syndar gevur deyða. So onkur mátti doyggja, tá ið ein synd var framd. Og soleiðis illustreraði Gud tað kanska fyri Ísraelsmonnum. Og eg havi mangan hugsað um tabernaklið, og tað er, eg vil ikki siga, at tað er ómøguligt, men tað er næstan ómøguligt hjá okkum at veruliga seta okkum í, hvussu tað var at hava tabernaklið, at liva rundan um tabernaklið. Men ofta nú síggja vit farrar av tabernakellæruni ráða yvir okkum enn. Yvir okkum enn. Vit siga onkuntíð, at tá vit koma inn her, at vit koma inn í nærveru Guds. Tað gera vit ikki longur. Gud er í okkum. Vit eru templið. Vit eru tabernaklið nú. Nú er tað ikki her ella har. Nú er tað har, sum vit eru, har tað gongur fyri seg. Ofta hava vit fyrihildið okkum gjøgnum søguna, sum um at Gud er á einum ávísum staði. Bæði í kirkjum, halgidómum og øðrum. Enda salum. So halda vit, inni her býr Gud. Nei. Gud kemur ikki inn her, fyrr enn vit koma inn. Tí hann er í fólki sínum. Men hetta var alt myndir. Og eg endi við hesum, at hetta er eitt stórt studium. Man kundi gott farið í nógvar stórar sannleikar í tabernaklinum, sum kundi peika á nógv stór ting, sum vit eru komin til. Men ein hevur einaferð sagt, at tað er gott at fara inn í tabernaklið, og tað er gott at granska tabernaklið. Tað er eitt veldiga spennandi studium at hyggja eftir øllum teimum skuggunum, sum vit síggja her av tí veruliga. Og her eru nógvar spennandi myndir av okkum, av Gudi og av loysnini, Kristusi. Men far ongantíð so langt inn í tabernaklið, at tú ikki finnur út aftur. Tað skal ein hava sagt. Men hetta er eitt veldiga spennandi studium fyri tann, sum hevur hug til at granska tað. Men mátti Harrin signa hesi orð til okkara í kvøld. Og máttu vit kanska sæð okkurt ella skilt okkurt betri. Sæð ígjøgnum Guds brillur, ígjøgnum søgu Guds, sum Jákup byrjar við, tað er alt samanlagt sannleiki. Hetta er alt, hetta er, Gud vísir okkum, hvussu alt hevur verið, hvussu alt ráð hansara hevur verið uppfylt og útgreinað ígjøgnum skriftirnar. Og tað er so øgiliga viktigt at síggja øll tingini, soleiðis at vit kunnu síggja tað samlaða samanhangið. Hví kom Kristus? Hvat er so stórt við tí? Her er alt, sum peikar á hann. So mátti Harrin signa orð sítt til okkara. So, Faðir, vit takka tær, Harri, fyri løtuna í kvøld. Takk fyri, at vit hava kunnað verið saman, Faðir, og takk fyri títt orð. Takk fyri, at títt orð er sannleiki. Og takk fyri, Faðir, hvussu tú við tínum orði, Faðir, lærir okkum og vísir okkum og leiðir okkum og hvussu tú eisini styrkir okkum, Faðir. Men takk fyri, at orðið gjørdist hold og tók bústað millum okkara, fullur av náði og sannleika. Takk fyri, hvussu orðið kom til okkum, og hvussu orðið vísti okkum, hvussu bókstavurin skuldi skiljast. Tað prísi eg tær, Harri, fyri. Takk fyri, hvussu tú gav tín elskaða son at doyggja fyri okkara syndir og okkara rúm og stað. Hvussu tú sjálvur kom við tín son, gav tín elskaða son. Hvussu tín sonur kom til jarðar, Harri, og tók okkara pláss á krossinum. Hvussu stórt og signað og dýrabært, Harri. Men prísað veri títt heilaga navn, at tað endaði ikki har, men at hann triðja dagin reis frá teimum deyðu og livir í dag, Faðir, og hevur tikið sæti við høgru hond tína, Faðir, og er settur upp um alt. Og tín andi, Faðir, er útgivin og givin okkum, Harri, annar talsmaður, soleiðis at vit kunnu verða leidd í allan sannleikan, soleiðis at tín kraft kann virka í okkum, Faðir. Prísað veri títt heilaga navn fyri tað, Faðir. Vælsigna soleiðis orðið víðari í okkum, Faðir, og ver hjá okkum eisini aftaná nú, fara at drekka mun, Faðir. Signa samfelagið. Tað biði eg um í Jesu navni. Amen.